Tong, buruan ke rumah engkong. Wow. Engkong mau ngasih surat nih. Jangan-jangan engkong mau ngasih surat tanah nih. Assalamualaikum engkong. Waalaikumsalam tong. Ujung gue cengar banget loh. Ya iyalah kong cengar, kan mau dikasih surat sama engkong. Ya tong, jadi begini, lu kan tahu nenek lu kan udah lama kagak ada tong. Jadi gue pengen kasih suratnya nih ke lu buat kenang-kenangan lu tong. Oke, asik nih surat tanah buat kenang-kenangan gue, asik. Iya kong, boleh kong. Ini tong suratnya, lu jaga baik-baik ya buat kenangan lu ya. Lah kapan ini mah surat cinta ini mah kong, bukan surat tanah. Iya tong, emang siapa yang bilang surat tanah? Hah, kagak jadi baik kawin sama si Neng.